hijo acaba de encontrar un hueco. Posiblemente ahí dentro haya una serpiente. Wow. Posiblemente. Cuidado, Joel. Posiblemente. ¿Qué tú crees que puede haber ahí, Chichi? Yo no sé. Puede ser una serpiente. Puede ser un... como ¿Qué? un, ¿Qué? un rat. ¿Un rat? Oh my goodness. O como una ¿Andamos? culebra más grande. Wow. Andamos explorando, encontrando animales. Bueno, él encontró, ¿cómo se llama? Un gusano. Es un gusano. ¿Qué? Un gusano. Sí. Estamos mirando, escuchamos los animales, las aves. Estamos explorando. Yo encontré una tortuga lejos. Sí, encontramos una tortuga, pero estaba muy lejos. Y Un león. está cercado porque aparecen animales que pueden ser peligrosos. Hasta ahora no lo hemos visto, pero pudiera ser. Pero puede ser una vaina peligrosa. Okay, allí dejamos los vehículos parqueados, la moto de mis hijos pero y mi bici. Tú sabes que está ahí adentro, peligroso vaina, como uno con un crocodilo que se queda ahí todo el día. Oh my God. Sí. Aquí dentro es una casita de algún animal. Vive aquí adentro. No sé, pase, no sé qué pasa. Escondiendo ahí adentro, Sí. al piso de eso. Sí, es una casa misteriosa. No sé qué podrá estar ahí. No sé. Pero tiene esto para un pez. Cuando vayamos a pescar. Vamos a hacer un video cuando estemos pescando, ¿ok? Un video cuando estemos pescando, que pronto estaremos pescando. Así les vamos a mostrar los peces. ¿Qué les puedo decir acerca de los peces? Hemos ido a pescar. ¿Qué tú has pescado? Cuando fuimos a pescar, ¿pescamos algo? Sí. ¿Qué pescamos? Un escorpión. Luego no, o como un tiburón chiquito. Oh, wow. Y lo ponemos ahí adentro a nuestra casa, no lo comemos, lo ponemos a un tank. Ok. Y luego que estaba grande, lo ponemos ahí adentro de la piscina. Ok. Ven, Adrián. Adrián anda explorando. Bueno, será otro video. Hasta la próxima. Ok. Seguiremos investigando qué hay dentro de ese hueco, de ese árbol.